Lungdam mahmah ei le guai, Pasian in ah hunsia kawmkal ah hong cidamsak. Tuni tak mahmah in ah no teng le kei live a hong ente tawh hong cidamsak i biak Pasian min phat masa hang. Tua ciangin ah hih bang hun manpha hong pia i siapa mahmah ahi zongin ama kithuahpih siate ahi zongin ah upa makai vaihawmte tungah nuam mahmah ing ci-in ah ka lungdamna hong pulak nuam masa ing. I Lai Siangtho bulphuh Hebru a lian 3 a neu 5 hong sim pah ning. Moses pen nasem khat ahihna tawh Pasian inn sungah thu khempeuh ah citak hi, ci hi. I simkhiat Pasian kammal eite zong hong citaksak dingin ah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. I thulu dingin ah a citak teek le mo ci-in ah hih tungtawnin ah Lai Siangtho sim ding hang a, Lai Siangtho tawh ei hoihsak thu hi mawk loin ah Lai Siangtho tawh kikum ding hi hang. Citak i cihna hih lai munah Pasian tunga cihtakna hi in ah, Pasian tunga citak cihtakte Pasian in na khat hong sawl in zong nopkhol lo, haksa mai, zong tawphuai mai, ahi hang tawp lo, sem teitei Moses bang, Topa, hih mite na suksiat sangin ah ka min nuntakna laibu pan lakhia zaw in cih zah donga Pasian sawl a mite a makaih suak zawh mateng khawl lo, tangtunsak, tua pen Pasian tunga cihtakna hi. Eite zong Pasian tungah a citak dingin i kigen dinga, Pasian tungah i cihtak theih nadingin ah Pasian i hong sawl ahi eite innkuan sung khat le khat ki-it zia ding, ken kong it bangin note ki-it un cihte pawl baih lo hi maw. Ahi hang citak ding cihtakte baih kei in khawl ning ei ci lo ding, hanciam ding, tangtungsak ding, i inn sungah omsak ding, tua pen Pasian tungah a citak teek le mo i suah nading hi. Pasian tungah citak lehang ei sangin ah i innkuanpihte, i kim i pam a mite ki-it zaw, kivei zaw, kihamphasak nuam zaw, kideihsak zaw in kei leltak bel kiniamkhiat in ah ei sang midangte a thupi zaw in mu thei ding cih cihtakna Pasian tua dingin ah i inn sungah teek hi ta leh mo hi ta leh hong deih hi ci-in ah kitheisak nuam hang. Hebru a lian 3 a neu 6 simsuak vet leng, eite pen bel i pianthak takpi le Pasian innkuan sung mite, Pasian tate hi hang a, Jesu Khazih pen tua Pasian inn sung a uk tapa ahihna tawh citak hi ci. Tua i ZSV in bel muanhuai khawng ci ahih teh, i siapan lah citak tawh hong pia ahih teh, version dangte zang zaw ding hi a, kilamdan luatna zong om kei, citak cih kammal i deihna hi. Tua hi in ah Jesu pen ei Pasian tate, Pasian inn sung mite i hih taktak le EBC piangthak mite, Jesu tua Pasian innkuan a ukpa ci ahih teh, tuni in ah tua Jesu mah i inn ah uksak, ama cihna bang mang, a haksa zong om inteh mang, a baih zong mang hi lehang a citak innkuan suak pah lel lo ding hi hiam ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah ki-uksak cihtakte ama thu thu mang, ama hoihsak bangbang hoihsa zui hi mai, cing hi mai, nial nei lo. Nop i sak pah zong om, nop i sak pah lo zong om, hanciamin zui tentan. Tua tawh innkuan sung a citak innkuan a suaksak ding hi hang. Philippi a lian 2 a neu 5 ah Khazih Jesu lungsim puak bang note sungah na omsak un a cihte ama cih bangbanga nungta ding. Teek zong tua bangin nungta ding. Mo zong tua bangin nungta ding hi leh a citak teek le mo suak ding hi hang ci-in ah thu khatna kihanthawn nuam hang. Tuni in ah i pawlpi sung tapidaw innkuan a kici kawikawi tengah Jesu lungsim puak bang a pua, Jesu ngaihsut banga a ngaihsun, Jesu ngaihsut i cih takteh mihingte a galpa dawimangpa hangin ah hell sung tung dingte vantung hong tunsak nop manin i hamphat nadingin amah hamsia ngam, i nuntak nadingin ah tom gen leng a nuntakna piakhia ngam, si ngam. Pasian kiang hong tunpih teitei, tangtungsak veve. Tua pen Jesu cihtakna. Tua bang a ngaihsun teekte bekbek om henla, tua banga Jesu lungsim puakzia a ngaihsun mote bekbek i pawlpi sung inn kimah om zen leh, i pawlpi sung innte pen tapidaw innkuan man taktak hi ding hanga, tun bel a man zo nai lo maw, a kineih pian vive hiang. Man taktak hi dinga, a nop mahmah, a citak tek le mo tawh a kilam Pasian a lungdamsak innkuan nuam piang thei ding hi hang cih thupatna ah gen nuam hang. Tua ciang i gen ding thu pen teek le mo i cih takte i mit kha ah teeknu le monu om pongmawk hi maw. Teekpa zong teek hi pha mahmah hi, mopa cih bel om kei in ah. In, teeknu mah zong zi hi in ah hun khat lai-in mo a sem ngei hi, a theihsa hi, a thei lo a kineih hang. Tua ciangin ah, monu zong zi hi, a dam le ni khat ni ciang teeknu suak teltel ding hi maw. In zite thu a gen ding hi mai hang ei. Tua ahih manin ah teek le mo thu i genna thu li in i gen ding a, thu khatna ah bang dingin numei ahih kei leh zi mo kila mawk hiam? La kei leng bangci peuhmah hia? Bang ngimna tawh Pasian in numei hong omsak hiam cih tawm khat en masa ni. Mihingte muhna en leng tangval khat in zi hong nei leh a kim a pam a ten bangci a nu a pa nangawn in ah nang lungkham kipan ta ding na hi ve maw? Kipan baih nuam si cia. Cin zi neihna pen nopsak nawn lohna lungkham kipanna banga a tuat kha tapidaw i om lai-a le sum mahmah ding hi hang. Innkuan khat in mo hong nei leuleu a kim a pam a ten a innkuan sunga te mahmah in ka laisa inn sung nopna bei ta ding ahi ve maw, suahtakna teng bei ta ding kidop kul ahi ve maw, inn sung nop loh nading koi pan hong kipan tam maw ci-a a zon bawl a, a khuadak gegek bang om phial le kilawm hi. Tua ciangin ah numeinu i, mo dingnu i, mo dingnu in ah a lawmpa sanggam numeite khong en giaugiau hawte maw, ka gal ding na kiging ngawngaw vo, na kidal theih nang beek uh ken bel hong su ding hi ei cih bang pian a ngaihsutna leitungah Satan omsak mawk hi. Pasal i sanggam numeite nu pen khuasung khong nang mawng pai o, na ngap leh a gaw le a gaw kisu leng ahi ve cih bang pian a lungsim a pua leitung mi tapidaw min pua nangawn i pawlpi sungah tunin i om le maw, a sum mahmah, a hamsia mahmah, dawimangpa ukna sunga om lai mite mah tawh kibang lel ding hang a, hamsia mahmah ding hi hang tomkal nuntak. Ahi hang Lai Siangtho in tua ci lo in ah, Piancil lian khatna sungah, ni guk sungin Pasian a bawl ding teng, ni kha aksi ci nei hong bawl ding teng in ah, ni sial in ah a bawl khit ta ciang en kik in ah, it was good, hoih ei, sim ing ei, khel kik kul kei ei, hoih ei, ci-in ah guk vei bang na bawl khin. Tuate Piancil lian 1 a neu 27 hong tun teh Pasian in ah numei le pasal a bawl hi hong ci sai in hong gen zom suak, a huam piang gen pak hi. Ahi hang tua numei a bawl ma pasal bek a bawl khit, bang hang numei bawl cih thu pen a lian 2 ah, order takin ah a kizom in hong pai in, a lian 2 a neu 15na ah, Topa Pasian in mipa la in Eden huan a kem dingin a koih hi. Mipa, numei om nai lo hi. A lian 2 a neu 18 ah zong, tua ciangin Pasian in mipa amah guak a om ding hoih sa lo hi, ci hi. Ama ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi. Numei om nai lo, kilang mahmah hi. Tua hi in ah hoih hi guk vei a cih khit teh a zom a sagihna ding pen maw, bangmah a kantan khai lo, kikal ah bangmah om lo, a sagihna pen hoih lo hi hong ci vat mawk hi, lamdang sim pian hi. Bang hiam cih leh hoih a sak lo, pasalpa amah guak om ganhingte a nu a pa kizui hialhial, a min bang phuahsak kei, ahi hang ama lawm ding om hiau lo. Tua pen Pasian in hoih lo hi in ah, a lian 2 a neu 20na panin ah nakguh lakhia in ah numei in bawl in ah Adam a zi ding pia a, tua khit ciang bel numei le pasal hong om ta ahih teh den a, a lian 1 neu 27 ah Pasian in pasal le numei a bawl hi, amaute pumkhat suak hi cih teng tawh 31na hong mansuk in ah, tua a bawl kik numei a bawl khit teh en pha in den a, numei a om ma a hoih het kei maw kei a cih pen tun hoih pha mahmah ei, nak hoih te ei, it was very good ci in ah nak hoih sam ei a ci hi. Tua hi in ah numei a om ma in hoih lo cih pen numei a bawl teh, zi ding a bawlsak teh hoih mahmah ei ci ngeu ahih leh tuni tak ah a zakha numei, nupi, mo le nupi ahi lai ding numei peuhmah in tua na omna inn sung a nuam hiam? A nop kei a leh nang tun cianga nop lo maw? Nang tun ma-a a nop lo sa maw? A hoih lo sa maw? A bangbang hiteh nang tun a kipan a nopsak dingin a Pasian in numei hong piansak hi. A hoih lo Adam inn sung a hoihsak mahmah dingin ah numei a bawlsak hi. Tua ahih man tunin numeite in ah lim ngaihsut, thuk ngaihsut lo ding hi hiam? I omna inn sung a nop kei leh a nop lo zaw kha mai inteh, kei a nopsak dinga Pasian in hong koih hi lo maw? Hoih kei ei a kicim lai, hoih mahmah ei cih a suaksak ding, kei a mo ka hi mawk ve leh, kei a teeknu ka hi mawk ve leh ci-in ah tuni takin khatvei thak ngaihsut leng hun om lai hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah bang, thu nihna ah pai ni in ah, bang cih leng inn sung a hoihsak mo suak thei ding hi hiam? Hih thupi nihna pen thuneu thum in ah gen ding a, thu khat ah mo in, mo thu hi pha deuh in ci ei tua pen. Mo in ah amah pen ama a zong hi nawn lo, a nu le a pa zong hi nawn lo, pasal a neih khit leh a pasal a cih a phawk ding thupi hi. A nute bangzah tan hau ta leh, a nute bangzah tan thusiam ta leh, amah a nute inn sung pan kilakhia ta, man kipia ta, mo lei i cih khawng pen, mo man i piakte, nu man i piakte, a nu tawh a neu a kipan a khangkhia napi in tun khen ta, laksak ta. Tua ciangin ah pu man i cihte khawng a pu kilaih ta, beh thak, phung thak hi ta, a nute beh hi nawn lo. Tua ciangin ah, a mo khate i eingthawngsu sayin sung panin ah monu i min kiphiat in ah, mopite i eingthawngsu sayin ah kibehlap hi maw. Tua manin ah mo in ah inn sung a nopsak mo a suah theih nading kal khatna in ah kei ka pasal a hi ngei. Tua ciang teekte a nuntak lai leh kei le ka pasal pen ka teekte tate hi lel hi ngei. Ka teekte neihsa hi ngei cih phawksa in om leh ama hangin ah inn sung nop ding, inn sung nop lohnate kidal thei ding hi ci-in ah i theisak nuam hang. Tua ciangin ah mo in a theih lai ding khat bang ah, mo na hih leh nang mi a hi ta, nang a hi nawn lo, inn a na om lai dan a na ut ut, ut dandan hi lo dia cih bang kingah nawn lo ai maw. Kei ka inn uah a lungtom ngiat tua dan kici leh za thei vet lo ken, tun za thei vet ta ding a kisin ding hi te maw. Ut dandan kingah nawn lo. Kei a tho hak ngiat cih bang zong kingah lo kha mai ding hi, nasemte inn sung bang a maw. In, tuate kisak theihpih ding hi lo in ah, laih ding hi ta hang e, laih ding. Pasian tua ding a hong deih ahih teh a thu na manna tawh mo citak suak ding cih deihna hi. Mo pawlkhat in a nunglam va saisai mawk in ah, a va sai tak a nunglam a ten zong nang tawh kisai nawn khol kei ua, nang beh dang phung dang hi ve teh cih na nei in ah, teek le mo kikal buaisak thei hi maw. Ama, a ma lamah, a tunna lamah inn sung nopsak lo ama tun a kipan, a nunglam va sai lailai, nunglam a te zong nopsak lo. Tua bang mo i om khak leh a nawngkai mah si mai leteh a hoih ding. Pasian deihna tawh mi i lungtang natna a piangsak mo hi ding ci-in ah, inn sung a nopsak mo na suah nop leh kei ka pasal a hi ing, ka teekte a hi ing cih lungsim kip takin ah pua inla tua lungsim tawh nungta in ci-in ah kihanthawn nuam hang. Thuneu nihna ah mo a kici peuhmah in ah a pasal thu mang ding hi zong hi a baih lo. Ahi hang kei thu hi leh ci ngam kei ning. Lai Siangtho in ci hi. Tua banah a teekte a dam laiteng amah le a pasal pen a teekte ta pum khat hi lel ahih teh a teekte thu mang lailai ding hi maw. Kei ut dandan cihte pawl om thei lo ding hi. Inn sung a nuamsak mo a suah nop leh a pasal thu mang ding. Pasal thu man tawh kisai in ah i theihtheihsa Efesa lian 5 a neu 22 le 24 kikal a tomin gen ziau leng, zi a kici peuhmah in, piangthak lote bel thei kha ngei, piangthak zi a kici peuhmah in thu khempeuh ah ci ei, na pasalte thu na mang un. Hoih na sak leh mang le ci nei ve. Na pasal pil na sak mawh kei leh mang le ci nei ve. Na pasal ngaihsutna nang a tawh kituah ciang mang le law ci lo in ah thu khempeuh ah ci maw. Exception om lo hi. Mang gai ding. Piancil a lian 3 a neu 6 ah Eva deidai mawk pen ci pong ni a mel bel mu sam keng in. Kipilsak pian in ah a pasal thusim pha lo in a pasal thu dong khol lo, kum khol lo in ah huan sung khawng a kimawk lehleh tua pen Satan in a muh teh hua nu kipilsak ngel in khem nop in ci, ci zaw hi maw. A kipilsakte pen a hai pian teng hi in ah a pil taktakte kipilsak lo. Tuate in a kipilsak lo mi in a haina hong mu ding, khem nop in ci hua hong ci ding hi maw. In kei cih mawkmawk hi lo in ah Rom ah a lian 12 a neu 16 ah, note lungsim ngaihsutna kituak lo mah kituaksak unla, a kiniamkhiat mite tawh kikhawl lel, kipilsak se kei un, hong ci tektek hi Lai Siangtho in. Hih Eva kipilsak ahih manin ah khem hong thuak in ah, singgah ama thu in hong ne in ah, mawhna hong lut a, leitungah thusia penpen, mi tampi tak mawhna hangin si bek tham lo in ah hell sung tungtung lai mai hi hang. Bangzah tan dah huai hiam? Eva in a pasal a thusim khol loh manin. Canada u dan bek na ci le hoih ding hi maw? Ci lo, ne ziau mawk. Hang nang zong neu ci lai ding. Tua hi in ah Pasian in Eva a muh teh a lai nang khem thuak maw, hehpihhuai taktak ci ei ci in ah maisak zenzen lo in judge, punish, thu khen hi, dan pia hi. Bangci piak hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 16na ah, nausuahna gim mahmah ni cin, na pasal ukna nuai-ah na khantawn om ni ci. Tua bangah na pai daidai man a ci tawh kibang hi maw. Tua hi teh pasalte in innsung kong uk pen ut thu le zawh thawh thu hi lo in ah, Pasian hong seh ahih mana hong uk niangniang pong hi lel ung e, zong uk taktak ngam khang. Hi thei leh pasal pawlkhat bangin ah, i zite hong uk vet henla, i kisap teng zong vaihawm henla, sum khawng antang khawng vaihawm henla, i gilkial ciangin hong pia zel in ah, ihmu zel leng zong bang phamawh dei a, a ci nuam zong om lai in teh na kiho theih bua le maw. Ahi zongin ah Pasian in pasal uk dingin ah Eden huan sung pek panin ah a na sehsa ahi hi. Tua ciang ah Pasian bang hangin ah zi pen pasal thu mang zaw leh hoihsa hiam cih leh, zi tul bang a nei numei tawh kithuah cih taka kithuah sawl a munin numeite pianzia tel mahmah ding hi. Hih pan bang ci mawk hiam cih leh Thuhilhsia a lian 7 a neu 28na ah, pasal tul bang laka bel khat bang a pilom thei tei ven. Numei bel numei lakah a pilom mahmah kei ci ngeungau hi maw? Heh thei om kei hi tua zong. Kei ci kei maw? Na heh nop vua le vantung gamah U Mon hih bang na deihna hiam na ci leu cin Solomon kiang a maw? Tua lo ken tat nai kei ngei. Hai cici ciat hi. Tua hi teh na pasal pil na sa kei zongin nang sang a hai zaw lo dingin zong tuat kenla, Lai Siangtho in ah Pasian in amah ukna za pia hi a cih nungsang nang hoihsak sang, aw Pasian hoihsak ahih leh ci-inla ki-uksak lel in, a thu mang lel in ci-in ah tuni takin ah mo a kici peuhmah in a pasal thu mang ding. Bek tham lo in ah teekte a nuntak lai leh teekte a dingin tate hi lel ahih manin ah Efesa a lian 6 a neu 1, 2, 3 a i theih tate aw, na nu na pa thu uh mang un. Hih in ah kamciam letsong tawh a kipawl ci ni ei, thaman tawh a kipawl thupiak hi. Bang kamciam hiam cih leh khansau ding, nopsa ding, cidam ding, a ut lo kua om hiam? Exercise hoih laklak te pawl maw? Tua hang hi. Tua hi teh Lai Siangtho in lah hong ci, lah hoih mahmah ahih teh moten a pasal thu mang henla, a nih un amau nupa in ah a teekte ukna sungah a teekte dam laiteng om lel hen. Inn sung a nuamsak mo a suah nop leh ci-in ah gen nuam hang. Thuneu thumna ah mote in ah a pasal nu le pa, a teek nu le a teek pa pen nu taktak pa taktak bangin ah a it theih ciangin inn sung a nopsak mo suak ding hi. Baih khol lo ding hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Ruth a lian 1na ah Bethlehem mi Elimelek a kici pa a zi Naomi, a tapa nih Mahlon le Khilion a omna gam vuah kial tung ahih manin Moab gamah an zong dingin ah pai uh hi. A A pai takteh zong tuahsia ka sak a sawt lo in ah Elimelek hong si emam mawk in ah mi gamah. Tua ciangin ah a tapate nih in zong Moab numei khat tuak zi in ah a la hi sam napi in a tapate nih zong hih a khualzinna gam mah vuah hong khansih mawk uh hi. Meigong Naomi tawh a mo Orpah a cih tawh Ruth tawh meigong thum hong kithuah in ah lungzuang khuangai hi dih ven ah a teeknu in ah kei ka gam ka khua lamah ciah kik ning a cih teh hihte nih in zong a mote nih in zong zui sam. Hang a teeknu lungsim hoih ka sak. No maw khangno lai kei meigong leltak a ba dandan khat om in cin no khangno lai ciah kik lel unla pasal dang nei unla a nuam innkuan nuntakna nungta un khangno lai uh teh ka tanute aw kei hong lunghimawh kei un ci-in ah a monun a teeknun a mote mailam ding deihsak ahih manin ciah dingin sawl hi. A mo khatnu Orpah a kici ding un bel, hih Orpah ziau hi lo maw ci hiam ah a teeknu nam in ah ciah hi ci hi. A khatnu pen Ruth hi in ah Ruth mawk in ah ciah dingin sawlsawl hon kei uh hong vok kha lai ning ei ci lo in ah ciah dingin hong sawlsawl nawn kei Nu aw, ci hi maw. Nu aw, bang hiam cih leh kei na paina pai ding hong nusia dek lo ding, na giahna giak ding, nang buak hong lumsak lo ding, na mite kei hi ding, na minam sungah kei na innkuan mi taktak hi ding, na ta taktak hong suak ding, na Pasian ka Pasian hi ding, na sihna ah si ningin na kivuina ah vui ning a cih teh ka sih dong hong nusia kei ning ei, hong sihpih ngam ing ei a ci hi in ah hih kana mo hoih a koi a om seksak tuan peuhmah ding a. Mo hoih mahmah hi maw. Tua ahih manin ah taisan ngam lo, a lawmlawm a khat nun taisan ngam hi ven. Cih bang hi lo in ah sihpih ngam cih thu hi. Bangzah ta in a citak mo ahi hiam? Tuni-a hih tengah hong pai mo a kici peuhmah in hih nu eng lo maw? Hih nu cing nuam lo maw? Tun hih nun a tua cih teltal man a Pasian in zong thupha pia takpi ngei in ah ama khan sung mah in a zekai lo in ah amah pen pasal hong nei in ah tom gen leng tote Topa, kumpite kumpipa Jesu i pianna genealogy khanggui sutna hih nu kihel kengkang mawk hi. Moab mi gamdang mi hi napi Mate lian 1 a neu 5 le 6 sungah David suan Jesu i gumpa hong pian nadingin David gui-ah David i a pu nu na hi kha hi. Topa in guak suaksak lo hi. Tua ahih manin ah tuni-a mo a kici peuhmah in hih nu cing nuamin eng leng inn sung a nopsak mo suak ding hi hang ci-in ah kihandan nuam hang. Thulupi na ah a citak teeknu in ci leuleu ei. Dena tawh kilehbulh mah a mote tanu takpi bangin it hi. Tua hileh amah pen a citak teeknu a suak thei hi. Teek pawlkhatte in ah a mo khaksa tanute khawng hawh le it mahmah in a inn va bangmah ne kenteh ci dan khat hiam nek ngai in na bang guk simsim mai in ah pia simsim mai thei hi maw. A tate khawng hehpih peuhmah in ah pia simsim. Ahi hang inn a amau tawh a om a mo pen bang hazatna khat nei hiam, nu pen ka neih ka lam teng a luah ding ahih kei leh hun khat ciang ka za hong luah to ding ahih teh ci a haza khol mawk hiam thei khang in ah. Pakta pha lo se. A tate zong nek ngaih pha lo, a nute muh loh kal khawng cih nuam pian cih dan teek pawlkhat om mawk hi maw. Bang a i tuat hiam thei khang. Ahi zongin a Lai Siangtho sungah Ruth a lian 2 ah en le hang. Naomi, den a i cih bangin ah ama gam ama khua hong tung kik hi. Tua lai-ah Elimelek a pasal i beh sung, a bangkua sung panin ah tangval a hau a gina Boaz a kici pa khat na om hi. Tua amau nu ta ci ziau nei teek le mo Naomi le Ruth zong meigong ahih mah bangin ah zawng sim mai zong hi lo dia, an sang tawm peuh sum thalawh pian dan in ah tua Boaz i lo ah a monu kuansak zel hi. A monu zong a teeknu a it a vak nuam ahih teh thumang mahmah in ah lawp takin ah kuan hi. Tua le a sawt lo in ah Boaz mihaupa in ah hih Ruth pen thupi sa pakta ngai mai in ah lungsim siangtho tawh. Tua ciangin ah bang hang ngai hiam i cih leh, Boaz tungah Ruth i hoihna kigen khin hi ci. A teeknu tungah a cihtakna, Pasian tungah a cihtakna, Pasian a zahtak mana a teeknu tungah a cihtaknate Boaz tungah kigen hi ci. Kua in gen ei tam? Naomi sim loh a gen thei ding midang om lo hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah ei innkuan nuntakna, na mote thu, na mote zak lohna khua sungah ei Zomite kidong nuam mahmah, semete bang hoh nop tuam hiam ah, na mo a hoih hoih hia, a kizen hia, cih pian hong kidot teh nang a koi lam na gen a, na bangci gen a, hih Naomi etteh huai hi. Mote mah zong na vakna khawngah na teekte zak loh kal in ah, na teekte bangci ei a, a dik hun a hong itna cih bang hong kidong nuam peuhmah in cin, tua bangteh itna tawh na dawng hiam? Kigen se ni ci leng a peng ding kuamah om khang, ahi zong i kiphat zo kei zongin ah, ahi sunsun gen ni ci leng tawmtek ta mah i dikna i hoihna om sam ding hi maw. Inn sungah tua bang lamin ah itna tawh i gen theih ding thupi hi cih zong sin kawm nuam hang. Tua ciangin ah Ruth a lian 3 a neu 1na ah a teeknu in ah a mo Ruth kiangah, nang pen na pasal ding khat kong vaihawmsak ding kilawm hi lo hi hiam? Inn khatah hoihtakin ah meigong ahi nawn loin om lecin, ci-in ah deihsak hi. Haza lo hi. Ei nupi pawlkhat in ah, nang hanga no gamah kong pai mana ka pasal a si hi, ka tapa zong nang hanga si hi, deidai nang zenzen ko bawng sungah deih nawn kei lua ing ci kha ding hi maw. A hau a gina pasal a muh teh ka monu in ah kei hong kemkem, hong vakvak nuam mahmah, kei nasem lo a an nene nop mahmah. Ahi hang tua sang mailamah kei si khin leng amah guak om leh gen thei lo ding ahih teh tua a kum tawm lai-in ah a hau a citak a migi mihoih Boaz tawh kiteng leh ci-a a piakhia ngam, a sum ngam, a tanu mailam ding a khualsak man amah gilkial ngam ci ni. A mo i mailam ding a khualsak man. Tanu it bangah a it takpi Naomi hi. Hih zah a mo hoih dang koi a om nawn tuan ding hiam? Teek hoih dang koi a om nawn tuan ding hiam? Tuni-in ah teek a kici leh teek a suak dingte in ah i lungsim ah hih vomto in ah hih tawh i inn sungah gamta ding hi hang, cing ding hi hang ci-in ah kihanthawn nuam hang. Thu lina le a tawpna dingin ah hiah teek le mo gawmkhawm ni in ah, a citak teek le mo maw ka thulu. A citak teek le mo i suah nang bang cih ding hi hiam? Haksa lo hi. Khazih pen Pasian inn sungah a citak a ukpa ahih leh ama ki-uksak ding, ama ukdan, ama hoihsak dan, ama dan etteh ding, cing ding. Tua hileh mo in zong cing ding, etteh ding, teeknu in zong cing ding, etteh ding hileh a citak mo le teek a suak ding hi. Topa Jesu cihtakna pen ei mite i hamphat nadingah amah hamsia ngam. Hell sung tunga tawntung Pasian tawh kikhena i sih loh nadinga, i nuntak nadinga amah si ngam. Pasian kiang leitung mite va gum o a cih a sawlpa Pasian kiangah haksa ta leh thuakte ta kiniamkhiat theih tawpin, kiniamkhiat thuak theih tawpin thuakin Pasian inn sung hong tun mawk hi maw, citak hi. Tua a cihtakna lungsim bang ei teekte moten nei leng a citak teek le mo a citak innkuan suak ding hi hang ci-in ah gen nuam hang. Khazih lungsim bang i neih nading pen Lai Siangtho in hong hilh in ah, Philippi a lian 2 a neu 2 ah, ka lungdamna a kicin theih nadingin Jesu ukdan, Jesu lungdamna pen bang hiam cih leh, na ngaihsutna uh kituaksak unla ci. A kituaksa khat kituaksak khin sin cih kul lo hi maw. Kituak het lo ahih cianga kituaksak un zong baih khol kenteh, a hang hong sawl hi. Kituak lo lua kisa Adam le Eva pen nupa hi. Pum khat hi zen hi. Eva pen hi sawksawk pian le kilawm in ah, Adam bel a min zui in ah, Adam, Adam dan khat om lel lo dia khawng ci le kilawmsa pong maw. Hi himhem pian le kilawmsa. Tua ciang Cain le Abel laizom hi, unau. Kithutuak lo lua kisa a upa a naupa that kha zen hi. A ngai lua that ei tam bel thei khangin maw. In ta ciangin ah Orpah le Ruth minam khat gam khat innkuan khat sunga mo a a lut tuak uh hi. A lungsim uh a kilamdanna den hi hang. Khat nu'n ah nopsakna lunggulh in ah a teeknu ciahsan, khat nu'n kei nopsak ding sang ka teeknu nopsak ding thupi zaw ci-in a zui nu hi, kibang lo hi. Ruth le Naomi e le mo le teek hi ven. A lungsim uh a kibangsa ahi lel dia. Hi lo, kimu ngei lo, gamdang mi hi lai, Moab numei hi. A kituak lopi mah, a kibang lopi mah, Pasian thu mangin ah, Pasian thugente thupi san, a kibang dingin khiap tuakte khiam, phiat tuakte phiat, kidek tuakte kidek, lak thak tuak, zuih thak tuakte zui, kisin hanciam. Tua tawh lungsim kituak zo dingin ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Na ngaihsutna uh kituaksak un. Kei thu thu cihte pawl om thei lo ding. Tua ciang Philippi a lian 2 a neu 3-na, kiniamkhiat unla Khazih lungsim puakzia i neih theih nading lampi hi. Kiniamkhiat unla note sangin midangte thupi ngaihsut zaw un. Ei utdan lian hi leh bel, e zenzen lai zong nang deltak kong zahtak nang om kei lo, tuan mawk kua kisawn hi aw nang, a ci nuamte hi hang maw. Piangthak khin mah zong tua bai lungsim om thei. Ahi zongin kiniamkhiat ding, kei mawh nei gina lo, kei a neu pen hi, nang thupi zaw, amah thupi zaw, kei vaisang amah thupi zaw ci-a itna veina deihsakna tawh mite thupi ngaihsut zaw ding. Mi usapi zaw ding, tuh hamham mawk lo ding, ei a ding Pasian hoih a sak leh hong pia lel ding cih bangin ah Khazih lungsim hi. Aman zong hih leitung mite thupi peuhmah in ah ka bangbang ka thuak zongin va gum ning ei hong ci leh cikmah in hong gum ngei lo ding hi maw. Ama thuak ding sang eite suahtak ding thupi sa zaw hi. A neu, Philippi a lian 2 a neu 4-na ah, note met nading bek ngaihsun loin midangte ading zong ngaihsutsak un ci. Hih pen haksa mahmah ding tawh kibang ei a deihte i bang mete. Min ngah kei zaw en ngah leng a deihte ve. Ahi zongin ah Ruth le Naomi nuntakna kimu hi. Ruth in ah ciah kik henla a teeknu na sawl in ah pasal dang nei leh khangno lai ahih teh innkuan nuam hi ding, gentheihna zong tam theih lo ding, meigong bauah a teeknu gimna zong va thuakpih se lo ding. Ahi hang tua nusia in ah a teeknu nopsak nading ngaihsutsak in ah kem nuam, sum thalawhsa tawh vak nuam, khoi nuam, sih a kul le sihpih ngam zah dong dingin ah a teeknu a dingin ama hamphatna sang a teeknu hamphatna ngaihsun zaw hi. Naomi sem zong ama kivakna a monu thalawhsa ne a, ansang peuh ne a, nasem lo a, inn ah om leng kei met zaw lo ding kei a ci lo in ah, tuate bei zaw henla, thalawh dawn dah henla, pasal va nei leh nidang ciang ama a ding hoih zaw ding hi. Kei ka hamphat a zongin kei hamphat nang sang ka tanu ka mo a met nang ci-a a ngaihsutsak teeknu hi. Tua ahih manin ah Philippi a lian 2 a neu 5-in bang ci, Khazih Jesu lungsim puak bang note sungah zong na omsak un a cih tua dan hi. Sum ngam, piakhia ngam, amah ngol ka ngolh le phamawh kei, ama mailam hoih zaw hen ci. Tua bangin i lungsim nei lehang, tua ciangin ah Pasian inn sungah i Lai Siangtho simna a citak Moses bang ci cihtak ei a, mite a makaihna, Pasian mite a makaihna a kisap leh makaih zo lo a, a tawp sang ama min bang nuntakna laibu pan kiphiat zaw ding a mite nungta ding a deihpa hi. Jesu Khazih zong a citak Pasian inn sungah a cihteh, nunai gensa mah bangin eite hamphat nadinga a hamsia ngampa hi. Eite nuntak nadinga a si ngampa hi. Tuate i lungsim puakzia teek le mo in i inn sungah puata zen lehang, a thuman a citak teek le mo, a thuman a citak teek le mo tawh a kilam Pasian a lungdamsak innkuan nuam suak thei peuhmah ding hi hang. I genna hoih sunsun om khak le i tan ciat ding, i nuntakpih dingin ah a nei Pasian in a kammalte thupha hong piaksak ta hen.